Cad é seo? Is cúpán fáilimh é. An cúpán fáilimh é? Se. Is cúpán fáilimh é. An cúpán lán é? Ní he. Ní cúpán lán é. Is cúpán fáilimh é. Cad é seo? Is cúpán fáilimh é. An cúpán fáilimh é? Se. Is cúpán fáilimh é. An cúpán lán é? Ní he. Ní cúpán lán é. Is cúpán fáilimh é. Cad é seo? Is cúpán lán é. An cúpán lán é? Se. Is cúpán lán é. An cúpán fáilimh é? Ní he. Ní cúpán fáilimh é. Is cúpán lán é. How fascinating! Misha, tusa. Cad é seo? Is cúpán fáilimh é. An Cúpán fáilimh é? Se. Is cúpán fáilimh é. Is cúpán An cúpán lán é? Ní he. Ní cúpán lán é. Is cúpán fáilimh é. Cad é seo? Is cúpán lán é. An cúpán lán é? Se. Is cúpán lán é. An cúpán fáilimh é? Ní he. Ní cúpán fáilimh é. Is cúpán lán é. Cad é seo? Is cúpán fáilimh é. An cúpán fáilimh é? Se. Is cúpán fáilimh é. An cúpán lán é? Ní he. Ní cúpán lán é. Is cúpán fáilimh é. Misa? Tusa. Cad é seo? Is cúpán lán é. An cúpán lán é? Se. Se. Is cúpán lán é. An cúpán fáilimh é? Ní he. Ní cúpán fáilimh é. Is cúpán lán é. Cad é seo? Is cúpán fáilimh é. An cúpán fáilimh é? Se. Is cúpán fáilimh é. An cúpán lán é? Ní he. Ní cúpán lán é. Is cúpán fáilimh é. Cad é seo? Is cúpán fáilimh é. An cúpán fáilimh é? Se. Se. Is cúpán fáilimh é. An cúpán lán é? Ní he. Ní cúpán lán é. Is cúpán fáilimh é. Misha? Tusa. Cad é seo? Is cúpán fáilimh é. An cúpán fáilimh é? Se. Is cúpán fáilimh é. An cúpán lán é? Ní he. Ní cúpán lán é. Is cúpán fáilimh é. Cad é seo? Is cúpán lán é. An cúpán lán é? Se. Is cúpán lán é. An cúpán fáilimh é? Ní he. Ní cúpán fáilimh é. Is cúpán lán é. Cad é seo? Is cúpán fáilimh é. An cúpán fáilimh é? Se. Is cúpán fáilimh é. An cúpán lán é? Ní he. Ní cúpán lán é. Is cúpán fáilimh é. Cad é seo? Is cúpán lán é. An cúpán lán é? Se. Is cúpán lán é. An cúpán fáilimh é? Ní he. Ní cúpán fáilimh é. Is cúpán lán é. Cad é seo? Is cúpán fáilimh é. An cúpán fáilimh é? Se. Is cúpán fáilimh é. An cúpán lán é? Ní he. Ní cúpán lán é.
is cúpán fálamh é. Cad é seo is cúpán lán é. An cúpán lán é? Se is cúpán lán é. An cúpán fálamh é? Ní he. Ní cúpán fálamh é is cúpán lán é. How fast?